әскер тобына 25 жыл осыған орай топ жаңа күй табағын жанкүйерлер назарына ұсынып кездесу кешін өткізді Алматы қаласында. Жаны, махаббат, аны, наурыз, но они другие. Они в таких в клубных танцевальных версиях, да, которые еще мы никогда не издавали. И вот тем, у кого людям, ребятам, у кого и взрослым уже много наших старых альбомов, для них будет это интересно услышать это по-другому немножко, да. Атаңызға айналған үздік топ жиналған қауыммен бірге өркердің үздік әндерін орындап, көпшіліктің көкейіндегі сұрақтарына жауап берді. Я объяснил, что, ну, во-первых, что терять? 21 век, есть интернет. Достал сотовый телефон, там кнопочку YouTube нажал, оркер нашел. Ғұмырлы әндердің орындаушыларын сағынып қалған тыңдарманға жағымды жаңалық. Алғаш рет үркер тобы Республика сарайында жеке концерттік кешін өткізбек. 1 қараша күні Республика сарайында кездесейік.